الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku niniak mamak, imam khatib, selanjutnya para pengurus pembangunan Masjid Al-Wusta, Padang, Sungai Sapiak. Gunuang Sariak. Gunuang Sariak. Gunuang Sariak, Kota Padang. Yo, kalau siko kan Sariak. Kalau di Pariaman, Sariak namonyo. Hanyo kalau di saketek tu riwak bangga lo tu, Pak. Kalau Padang pakai C, kalau Piaman pakai J. Di siko je lah, kalau Padang, siko baso siko, di siko C lah. Kan lai mangarati dunsanak ambo tu nyo lah? Lai nampak ambo? Lai bara nampak, ciek nampak duo? Ah, alun baa bana lai tu. Tapi kalau lah duo beko ambo nampak di awak, ah, protes lai. Alah tu tuangku lah duo-duo, tuangku den caliak. Baik, selanjutnya yang ambo hormati tentunyo bapak-bapak, basarato ibu-ibu, pemuda dan pemudi, baik yang hadir ataupun yang tidak hadir, baik yang di media, nan di Facebook, nan di YouTube, nan di rantau, di mano sajo Anda berada. Umumnyo seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat yang ambo hormati. Pertamo, bersyukur kapado Allah. Karano malam kini, dengan izin Allah, kito nan jauah alah tibo, nan ampiak alah datang, nan lalok lah jago awak. Nyo mangaji ko bebas yo, bebas. Nan ma nan ka lalok, laloklah. Nan ma nan ka maunjue, maunjuelah. Nan ma nan ka pulang, ah, bekolah. Ah, pulang baliau awak umum lah. Bekolah. Alhamdulillah, ambo bangga Bapak Ibu diundang dek adiak ambo Ustaz Hidayat, alah duo kali adiak undang ambo kamari. Tahun dulu saya Ustaz ya, lah 2 tahun yang lalu ambo lah kamari lo. Tapi dulu rami pado iko. Dulu mungkin ari ndak ujan. Mungkin kini urang alah agak banyak ibu-ibu nan mati bagai. Iko tidak ada. Kalau ado maningga-maningga urang siko nah. Tu mangko iko lah mangko masajik ko lai. Lah banyak nan maningga, nan sakik ge banyak lo tadanga dek ambo tadi. Ah, mandoa-doa ajo ka Tuhan, untuak-untuak laki puaso ko iduik juo eh. Tapi kalau maningga urang sakik tu baa tuangku, ndak baa lo tu doh paguno di awak untuak maingek di awak bahwa awak juo akan inna lillahi wa inna ilaihi. Oke, selanjutnya kita bersalawat kepada Rasul Habib Mustafa Muhammad. Sallallahu. Lagi Nabi besar Mustafa Muhammad. Cubo samo-samo. Salatullah. Ala Toha. Salatullah. Ala Yasin. yang terjadi di diri Rasulullah. Yang mano peristiwa ini apak-apak, ibu-ibu, ande-ande, amai-amai, ndak bisa tamakan di kapalo awak biaso je doh. Kalau dengan pemikiran standar sajo, Pak, ndak tamakan di pangana awak. 3 jam Makkah, Madinah, Palestina, langik partamo, langik kaduo. Taranga nan, Bu? Ndak taranga, baa kok bajawab? Padahal urang ibu-ibu ko pangicuah saat. Di taranga indak, kok ndak baa kok dijawab? Kok ndak taranga tu aniang be jawab. Ah, jo akai pakai mic, cak. Lai taranga? Sadari itu ndak taranga tu pakak lo, Pak. Aduh, sanak ambo lah, boleh. Nah, kalau dengan pemikiran biaso jo, Pak, coko zaman kini ko disabuik, ya, ndak picayo, Pak. Kenapa ndak picayo kito, Tuanku? Karena impossible, berlawanan dengan utak awak jo pangana awak. Kalau manuruik pandapek awak, ibu-ibu, ko tamasuak ibu-ibu nan sadang mancaliak HP kini ko, batanyo, ha? Kito, Bapak Ibu, kalau labiah daripado 1000 kilometer ka ateh, ado juo oksigen di ateh lai, Bu? Kiro-kiro kalau pai awak ka ateh tu, mindateh ma tabawati mati. Iyo tu, Mas, awak kami dulu waktu nakan. Kalau kalian ma tu mindateh ma tu, ado mindateh ma tu deh. Jin dah teja tau deh nakan. Jin duo dia teja, ndak lo tau lo, mati lah. Eh, jadi kami dulu, apa-apa kalian ngaji dulu. Kami dulu, ali duo di ateh, an duo di bawah, in duo di dapan, un. Jin duo di ateh, jan duo di bawah, jin duo di dapan, jun. Jin dan jun aja. Oke. Jadi, kalau manuruik pandangan awak yang biaso jo, bapak-bapak, ibu-ibu, dengan utak awak yang standar ko jo, ndak mungkin awak percayo. Malu ka picayo ka langik satu, langik duo, sedangkan di bulan tu di bawah langik, lah bagai oksigen, astronomi kate. Lamak angkuik alat kate baru bisa iduik. Ko ndak lampau langik satu, lampau langik tujuah, sampai lu Hadratil Sidratil Muntaha, sampai Rafah Mustawa Rahman, sampai Hadratil Qudusiah, ka situ Nabi. Ndak mudah kito picayo doh, Pak, kalau tidak ado iman dalam dado. Tu mangko banyak urang Islam ko nan banyak nan kaparaik, Bapak Ibu. Kaparaik ko baso Piaman, baso siko, cilako. Tahu urang siko cilako? Samo baso awaknyo dak? Ah, beda-beda saketek. Wak samo urang Minang nyo, Mak. Beda tipis. Oke. Sabab Bapak Ibu, urang Pariaman jo urang Padang ko samo nyo. Sabalun ado Kota Padang kan, Padang Pariaman dulu. Tapi dek lah rami, lah cukuik kuota manjadi kota. Sabananyo awak kota, awak kampuang awak Padang Piaman. Ndak Pariaman ge, Pak. Pariaman tu patang ko panuliannyo Pariaman. Nah, sabananyo Piaman. Urang ma awak, urang Piaman. Kok batanyo awak, urang ma, urang Pariaman. Ah, gagu awak jo urang Pariaman tu. Samo jo urang Sungai Garinggiang, Pak. Kalau ditanyo awak, di ma kampuang? Singgiang. Ah, tu arti urang Singgiang tu, Pak. Tapi kalau Sungai Garinggiang dibaco, ah, tu ragu awak tu. Lah, jadi, kalau persoalan yang hebat ini, persoalan yang mustahil tamakan di kapalo awak tu, impossible, berlawanan, maka kita sebagai umat muslim menerima dengan keyakinan. Kenapa? Karena ini adalah iradallah, kehendak Allah. Dalilnyo Quran, kan dibaco kita tadi. Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, wa indaha jannatul Billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Rukun iman kito picayo kapado kitab Allah. Jan diapuih lo 300 ayat kecek paja Wilih tu. Saifuddin Ibrahim. Aja sabuik namo itu. Sabuik namo badoso, Pak. Cuma Wilih, ya lah, Asian namo kaso berarti Wilih baja. Harus direvisi 300 ayat. Sabab ini ayat provokasi. Ini ayat yang akan manyuruah urang berjihad. Iko ayat yang akan manyuruah urang baparang. Ahok saayat di masalahnyo, Pak, masuak tensi, paja ko lah 300 ayat, padia duo. Ahok saayat itu, tak. Saayat di masalahnyo, ayat 51, bara tu? Atau bah. Atau bah satu lah. Ciek saayatnyo, Pak, baguno lah, Pak. Ko paja ko 300 ayat. Nan di pakaro dia suruah apuih tu, eh. Di paja ko nak rumah ni lo, teh. Disuruah rumah tu, di dapiak paja ko, teh. Kadang ado sapo ni ko nak, ado ketua LKM awak, LKM awak, Pak Fauzi, Fauzi Bahar, ha, baru dicabik paja tu. Ha, bangga lah, Bapak Ibu, tapi urang-urang gentleman model Pak Fauzi tu kan langsung refleks tu, Pak. Memang kalau awak urang Minang tu, nan labiah tu kan raso. Jadi kalau lah raso tu dah lamo, kalau nan batin waktu dah rasuah dah, langsung kalua, kan dah lamo tu dah boleh tu, masak boleh tu. Pian boleh tanyo di rumah tangga, "Bagaimana pendapat Buya Muhammad Arif tentang ini, tentang perkataan ini?" Kecek ambo, ambo diamanahkan dek guru dulu, jan sampai tapuang taserak, rambuik jan sampai putuih. Kalau lah dicaci urang, kalau lah diburuakan urang, tu lah taserak tapuang, lah putuih rambuik. Baa nyo jawab dek ambo? Kalau dek ambo jawab, "Bagaimana pendapat Muhammad Arif tentang perkataan Menteri Agama?" Kecek ambo gak ko, ha. Kalau manuruik ambo, kato baliau tu adolah, kok tangan mancencang pasti bahu. Ah, lah tu lah paham juo. Di baa masalah ko di tangko parmasalahannyo lupo mangango ka mangecek. Kalau lai mangango ka mangecek, ndak model itu deh, kan luar muncul itu dah. Awak-awak Minang tu kan udah mangango, Ustaz, Pak. Mangango ko ndak? Ndak model itu lah. Memang salah paham lah tiap mangecek. Ah, waduh, lah, lah. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin yang Allah hormati, di mana saja berada, termasuk sagalo kito yang di dalam, di rumah, dan di jalan, yang menyaksikan di media, apapun, yang sedang mancaliak HP bagai, kini kito caliak kaji baliak. Jadi, baa mangko kito picayo, Tuanku? Karano iko karajo Allah. Manga 3 jam amak-amak, manga sapartigo malam Isra Mi'raj tu. Andai kato 1 detik, kalau Allah bekerja, pasti bisa. Sadatiak. Bisakah kalau di Allah? Bisa. Jadi kalau kita orang yang beriman, kita lah percaya apa yang kita ambil tu. Isra dan Mi'raj ko, Bapak Ibu, lah gambaran cerminan kehidupan umat Muhammad. Bapak, Ibu-ibu, siko lai pernah bacamin? Saparonyo. Amak-amak lai ado pernah bakaco? Tu bangih je bunyi. Hei. Ado ni bangih agak ambo, baru sajam basoboknyo ambo baru lah mulai je ka anu. Lah mulai je kesal. Hei. Kok bangih ka ambo Ustaz Dayat, iya, adiak je beko bangihan. Jan ambo bangihan. Maksud ambo kan inyo nan maundang ambo kamari. Jan ambo bangihan. Lah, oke, ambo bagarah je sanak. Isra Mi'raj ni, Bapak Ibu, tak ubahnyo bagaikan kaca. Ambo mintak pandapek ka dunsanak ambo nan ibu-ibu. Kalau awak bakaco, kironyo malang dak dapek tulak, mujua dak dapek digaia, dalam kaco tadi, bibia awak taba sabalah. Kiro-kiro kaco ko nan ka dilakak, apo bibia awak dipelokan? Pikia-pikia, kaco dipacah. Nah, kayo lagi lo, awak. Iyolah, jaleh. Gigi awak kan tabang, gincu sabalah. Ah, tu dilakak kaco. Karano sia-sia kan kaco namo itu. Ciek lai contoh bagi ko Isra Mi'raj. Isra Mi'raj tu kaco. Ciek lai. Awak mambali kupiah, kiroe kupiah awak sampik. Kupiah awak dipelok atau kapalo awak di tangah situ. Awak laki-laki deh, kawan. Dilakak, bali kupiah dah kiroe sampik. Ba dibuangan kapalo awak sabalah. Supayo nak sasuai kupiah tu di tangah kapalo awak sabalah. Tak bisa. Salah. Jadi Isra Mi'raj itu kaca. Kalau seandainya dalam kaco tu beko ado awak salah, ado awak tak sesuai dengan ajaran agama, tak betul dengan syariat, tak sesuai dengan adat, yang kaco badan salamaik, awak yang akan berbenah. Bo, kalau kaco nak ka balakak, Bu, bo banti ngaji lai. Tu beko kok salah awak tu, ambo nak ka awak bangih lai. Ambo tukang baco Isra Mi'raj ko, ambo kaco gini. Baru sanak, sapakaik kaco dipacah atau bibia dipelokan? Mupakaiklah dulu jawab-jawab. Lah mupakaik amak-amak tu, ni sasuai awak mamelokan gincu awak. Kok pagunjiang awak ni ka baganti pagunjiang. Kok pabingik ni ka batinggaan pabingik. Kok bavideo call jo laki urang tu ni ka batinggaan. Ah, mulai komplain itu. Kuyo nak talok tu doko tu lah suah tu aja. Eh, lah habih wakatu lah. Boleh minit. Siap dulu boleh minit aja saja. Boleh baru. Lah, kito ngaji santai, Ibu. Kito santai tapi pasti. Nah, jadi apo persoalannyo kini, Tuanku? Kito lai caliak kaco lai. Yang pertama sekali, Nabi diberangkatkan dari Makkah, dari rumah mandehnyo atau sahabatnyo atau sudaronyo, induaknyo, eteknyo, nyo lalok di situ Nabi, dibawa Nabi ka Hijir Ismail. Hijir Ismail tu bagi apa? Bagi amak-amak nan lah pai umrah haji atau haji. Umrah lah, kalau haji beko kok nak takaja ka situ. Ah, mungkin ko raso lah tantu bana lewat Hijir Ismail. Apo lah bayangnyo, Bapak Ibu? Ini pintu Ka'bah, jalan taruih awak, tibo di suduik situ, ado satangah lingkaran. Itu namonyo dalamnyo Hijir Ismail. Dalam Hijir Ismail tu Nabi bertemu dengan dua orang laki-laki sedang tidur atau lam datela, lok datelok, lalok. Urang tu lalok kaduo-duo, Ibu. Siapa dia? Hamzah ciek, Ja'far ciek. Hamzah tu baduo bagadiak jo ayah Nabi. Apo dek Nabi tibo kalau di Padang ko tu? Baduo baradiak jo ayah awak nak tantu dek awak. Tuan yang, oi, urang. Oi, baduo baradiak jo ayah awak, apo awak tu mai? Ah, tu mah jawek lah, jan macilebe je. Awak lah jauah-jauah dari Pariaman, kamari lah garuak-garuak, suaro anu kan cugun. Yo kato bajawek, gayuang basambuik, model itu lamak mangaji. Kok kalau batanyo, dijawab, jan macibia je, Pak. Nyo cibia tu banyak makna, kadang dek sakik ati, macibia tu. Kadang dek kesal, angiang jo tu. Kadang dek marah, bokang pulai tadi kini, lo dipulang dek awak. Ah, apak Nabi. Sudah tu Ja'far. Ja'far ko anak dek Hamzah. Berarti baa we jo Nabi tu? Cubo bayangan. Hamzah apak Nabi yo, Bu, ini. Kalau Ja'far anak dek Hamzah, apo dek Nabi Hamzah ko? Adiak sanak, bah. Oke, paham jadi ya. Nah, mereka yang berdua ini sedang tidur, sedang lalok. Nabi tibo di situ, lansuang Nabi awak tidur di antara dua orang laki-laki dan mahadok baliau ka apak e, dan mambulakang Nabi ka adiaknyo. Nyo lalok sunnah tu, Bu, eh. Lalok sunnah tu kapalo ka mudiak, maereang ka suok, madok kiblat. Tu lalok sunnah. Persis seperti urang di dalam kubua. Lah pernah awak masuak kubua? Nah, kami ko lah, ko lah. Kalau amak-amak yo sarik masuak kubua nyo dah. Nan acok masuak kubua tu awak laki-laki nyo dah. Kalau anakan yo alun dah. Mancaliak kubua lai panah? Lai amuah awak masuak kubua eh? Kok mati bisuak di ma awak dek kubua? Ah, tu lalok sunnah. Mairiang. Sainggonyo kalau manuruik kesehatan, jantuang kito kan salah kamari ko dunsanak, apak-apak, ibu. Ni kalau jantuang awak salah siko, kalau awak ka situ, mairiang pas jantuang awak tu nyo bebas gerak. Tapi kalau awak kamari mairiang, jantuang tu talatak baliak, Pak. Payah mangeletek-ngeletek, ndak sehat, ya. Tanyolah ka dokter, ko indak. Jadi Rasulullah itu, Bapak Ibu, lahir dan batin nyo tahu. Nah, setelah itu, kenapa Rasulullah madok ka nan gadang? Bagaimana nyo kok belakang kanan ketek? Rahasianya apa? Rahasionyo Nabi memerintahkan kepada umat supayo hormat ka nan gadang dan sayang kapado nan ketek. Baa urang Musajik Al-Wusta, lai hormaik awak ka nan gadang? Uni baa kok ragu je. Ambo tanyo lai, oi, sagalo urang lai hormaik awak ka nan gadang? Wah, sabuikan urang lai baru tahu eh. Kalau ndak disabuik urang ndak tahu eh, maksudnyo urang dah. Hormaik ka nan gadang, sayang ka nan ketek. Kini kito pareso dulu, Bapak Ibu. Ma nan gadang awak pado suami awak? Kalian yang jangan lah, ko. Kalian lu tahu deh, ko. Nah, adiak-adiak Buya, anak Buya, anak-anak, yo. Ko kaji untuak amai-amai nyo ka bulan puaso, so, kalian. Tapi di sampai di ustaz awak mah, sekaligus sambuik datang Ramadan, kato baliau kan. Ma nan gadang ibu-ibu pado suami ibu? Ko nan naniang ko je nak basuami katiko lah. Lah marando kati. Lah banyak lah marando amak-amak ambo sekolah. Oh, dunsanak, ma nan gadang awak pado suami awak? Apo e nan gadang? Apo e, Mak? Umur. Umur e. Nak umur, Mak, umur e. Umur tu e. Yo, umur e, Mak. Umurnya. Umurnya. Salah, Mak. Ndak cayo, Mak, salah doh. Wak uji doh, Mak. Umua Nabi Muhammad nikah umua bara? 20 ah. Umua Khadijah bara? Ah, ma nan agak nan tuo umua tu? Gadang ka, berarti salah, Mak. Saba lu, Mak, sakali kini salah, bisuak jan salah juo, Mak, lai. Nah, ibu sportif, apo e nan gadang suami awak? Pangkalangan e apo? Amak tu ado Jawa dah, masih ado manunjuak ka amak tu. Ado tadi yang nunjuak tu. Angek dingin. Ah, kalau dingin ambo tunjuak. Nan gadang tu dek suami wak, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lelaki tu pemimpin bagi perempuan. Nan gadang tu derajatnya, posisinyo sabagai suami. Sampai-sampai Nabi, Bapak Ibu, mamvonis, tidak boleh seorang wanita masuk surga sebelum suaminya reda. Maaf ibu-ibu, ambo nak mamojok ni ibu-ibu ka dah. Iduik rumah tangga yang bahagia bukan iduik yang bisa bak kato awak. Cuma hidup yang bahagia di rumah tangga tu baru bagaimana caranya hidup yang bisa menurut syariat agama Islam. Ko maaf apak-apak, ibu-ibu ko kadang-kadang kalau anak e lah gadang, lah di Malaysia, lah di Jakarta, lah di Medan, lah Pakanbaru, batanyo ambo ka apak jo ibu, kalau bakirin anak e kepada abak nda, kepada ibunda? Dulu zaman ambo dulu, ambo tu SMP, SMA lu pernah nenek amak-amak tu tolong buek surek cek iyo, ka anak den, nah, kepada, kalau ka amak e, kepada ibunda. Nah, terkadang boleh mundur itu, kepada yang terhormat ibunda, bersama surat ini Nanda sampaikan bahwa Nanda dalam keadaan sehat walafiat saja. Dan begitu pula hendaknya ibunda di kampung. Bunda, karano hari ka bulan puaso, ko ado pitih 2 juta untuak pambali perbukoan. Perbukaan maksudnyo lah. Ah, ndak ado abak e sasabuik tu, Bu. Abak e tingga lai. Ai, ko masalah ibu-ibu, macam cakau tu. Oh, iyo, Pak. Oh, nasib. Oh, nasib masalahnya ni, ibu-ibu. Tahukah anda, di wakatu mudo, apak-apak ko rumahnyo buekan, ko barasaki otonyo balian, anaknyo kuliahan. Ndo ka ibu, harapan kami satu saja. Harapan kami, tolong kamehan kami lah tuo. Ko indaklah tuo sabana malang, samo jo kuciang kuruih. Ah, kecek bini. Kalau di Piaman baajo, kalau siko basial urang ka laki, kalau lah tuo. Kalau mudo mungkin bauda, lah tuo masih muda juo. Basial lah siko. Lah tuo bawak je lah. Oh. Indak inyo, eh. Lah makan inyo tadi ko. Lah makan awak. Makasih dah. Oke. Ah, lah makan awak. Ah, baa awak di kamar ko juo awak lalok, kok tibo kamanakan awak dari mudiak beko, ndak mungkin lo ka masuak ka biliak mintuo do. Kok di lua aja awak lalok lai baa, kita kata nah. Dek awak lah sakik lah tuo, Mak. Jawab. Hai, jangan. Wadah, Mak, kecek kau, ya. Sabananyo apak-apak ko ndak tarimo duduak dari kamar diusir kalua tu, pi dek situasi kondisi, awak lah sakik, awak lah tuo, awak ndak ado punyo apo-apo lai doh. Awak tapaso jamuah lai, tapi sabananyo siko kesal. Lah tibo di balai-balai rumah tu, lalok 3 ari, baru 4 ari lah mulai lo busuak dakek rumah tu, ndak awak sakik. Alasan lai, ambo sagan lo, ambo raso kok tibo kawan si Desi ge beko pulang sakolah. Kok singgah di siko, awak busuak je ya. Kok di dapua je awak lalok lai baa. Indak lalok ka dapua. Di dapua tu lain lo kalau panyakik kalau lah tuo ko, Pak. Piak. Ndak ka sungai. Lah tu lah jago lo bini tu deh. Ah, lah ka sungai lo. Sajam mulai ka lalok lo. Ulang lo ka sungai baliak. Tapi urang tuo. Kalau baliak-baliak lah lagi pagi dak lalok lo mato bini tu. Ah, kecek istri tu. Kok baitu, baa die, baa. Payah awak, bilo awak ka lalok, kok di sumua je inyo lalok lai baa. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Maaf ibu, ambo tanyo dari ati paling dalam. Kalau model itu seorang istri ka suami, lai kiro-kiro sanang suami awak lah tuo tu? Lai rilanyo ka awak gati tu? Ah, kalau indak, Ibu, mulai kini rencanakan, Bapak Ibu. Walaupun sasakik apapun, walaupun sabusuak apapun, walaupun saburuak apapun suami Anda di hari tua, tetap Anda tukang jaganya. Ndak talok awak tunggu pasanan anak awak. Anak awak dinas di Jakarta tunggu, suruah bayia inyo pambantu. Bara gaji ang sabulan kini, Yuang? 14 juta nyo mah, asiangan sajuta satangah untuak tukang mandian ayah, karano amak lah tuo doh. Ndak namuah nyo doh, Tongko, ndak namuah nyo doh, cabuik anu eh. Anak awak tu, cabuik, oh, anu pokok, oh, ijazah, ijazah itu. Kan awak juo ado dulu. Kan dulu anak ko nan cilako. Lah tuo induak jo ayah, eh. Lah ampia pudua bahaso kami Piaman, eh. Siko pudua tahu urang siko? Apo pudua ko, Pak? Ayo mati. Lah ampia mati. Anyo ndak ado takana, ndak berbakti kapado urang tuo, Pak. Ndak tantu dia mamparancak rumah, mamparancak istri, bagalang ameh, bali mobil mewah. Ko induak jo ayah di Padang, lah marasai, Pak, lah sakik, lah stroke, lah lamah. Ando paralu dia pikia, pambali galang bini, eh. Lah tibo galang bini tu di katiak, eh. Eh, ibu, ambo mintak ka ibu nan mudo-mudo, nan ancak-ancak, nan matah-matah ko, ha. Kalau barazaki suami awak, kalau nak takana induak, tolong ingekan. Uda. Ah, tu. Ko lah 2 bulan Uda ndak bacaliak-caliak amak. Caliaklah amak ka Gunuang Sariak. Baa ko lah lai ado juo amak Uda tu lai. Awak maingekan ibu-ibu, ibu muda. Suami awak tu sabananyo berbakti kapado induak, kapado ayah. Kini kan lain mode, sabagian dek dak tantu ko lah, antah baa ko lah, mancaliak suami tu pai ka mano sanak, nyo lah busuak di ati. Ko lah ka maagiah pitih lo. Pai ka rumah amak, beko tu amak ka mintak pitih lo, listrik ka dibayia lo, aia sagalo macam. Eh, ibu-ibu, ambo ndak bangih ka ibu-ibu, tahukah anda bahwa suami anda tu, walaupun jadi suami anda, tetap milik ibu bapaknya. Awak laki-laki ko, Pak, walaupun lah babini nah awak, awak ndak milik bini awak doh, milik ibu bapak awak. Iko kadang-kadang mantang lah babini, bini tu sabana bantuak antu bantuak bini. Ndak tantu dunsanak doh, ndak tantu ayah doh, ndak tantu amak doh lah tuo doh, ndak tantu dunsanak doh. Alah tu deh, ndak tantu deh bini tu je siang malam nan dikajoan. Ba, Mak, bangih amak kato. Alah, Mak, bangih, ambo kan minantu amak, yo, Mak? Ambo ndak lo muah doh, Mak. Yo, kok ado lah cucu amak kini tamaik SMA, ambo ndak muah doh. Iyo, ambo ndak muah doh. Ambo diagoi juo, Mak. Astagfirullah. Apa? Astagfirullah minal khataya. Cukup. Lah, ulang baliak. Ini yang pertamo, ari ka bulan puaso. Mari Bapak Ibu, kalau ado nan indak sanang badunsanak, apolagi kamanakan kapado mama, anak kapado amak, ayah, dan istri kapado suami. Kini saatnyo kito berbenah. Hari masih ado tingga 14 hari lai, Pak. Ka sia awak minta maaf partamo, Tuangku? Kalau ibu-ibu, ka sia minta maaf dulu partamo sakali? Iyo, ka suami. Iyo, bana lah ko. Ambo ragu jo macam tu. Lai amuah, lai amuah dunsanak amak-amak ambo uni-uni minta maaf ka suami? Iyo, bana lah ko. Amak mambiak muko ka ambo yo tu. Alhamdulillah. Minta maaf kapado suami di ateh sagalo kasalahan, kalau kito masuk bulan suci. Bulan suci artinyo bukan bulannyo yang suci, awaknyo yang suci, Pak. Kalau bulan itu, artinyo bulan tu ciek dek Tuhan, yo. Cuma bulan Ramadan dikatokan bulan suci karena manusia akan memasuki kesucian, akan bermaafkan lahir dan batin. Ambo minta ka apak-apak, kalau minta maaf bini awak, jan diaja sinan bangih ko. Kan ado apak-apak ko paneh minta maaf. Minta maaf awak di Uda ka bulan puaso. Aden maon malah kau jan ku bubuek dah mana. Tu rabo eh. Apo nan awak buek? Astagfirullah, ndak jadi lah. Marabo eh, kalau tu mano kadang anu maaf tu, udah kalau apo nan awak buek, apo lo minta maaf, udah banyak lo macam ni udah. Tu bahaya kau deh, bahaya udah deh. Tu baa bajalan den ikau bakiro lah. Mama bajalan bakiro. Ah, ma baju den tu baju udah ambiak. Sabik den mah, garagaji pontong den mah. Si awak kodok den jadi lai. Ah, den dia lai. Biasolah. Sualah munjui. Pai lai. Oh, ka pai tu kecek ko di bimbo di bini ya. Ndak ado laniang bini, kiro lah, ndak paralu. Lah 10 langkah tu di bimbo taruih. Kiro-kiro gak 12 tibo di baka jariang takana deh. Takana deh buruang eh. Urang laki-laki ko kan ado baburuang. Yo buruang, buruang balang. Wah, apo lo balang? Bantuak tantu lo die buruang. Baliak, liak. Ibu rumah, Baru baliak udah liak. Aden babaliak dek kau dah, den buruang den tiga. Ndak bisa. Udah ko bakilo, bakilo, ko bajalan, bajalan, pinang buruang udah tingga. Anjawab, ndak bisa. Waden ka bapai buruang den, den bao, katanya. Baegang-egang di buruang. Diegang dari bini buruang, diegang lo buruang. Yo, ado buruang balang. Dan biaso. Ah, sudah deh, kerja itu, baa di kau sabananyo ndak buliah. Kau ndak buliah, dek kau mangkuik buruang ko indak melah, ndak jadi lo den pai doh. Kalau rancak urang laki-laki lai paburuang tu dah sabananyo. Ah, akhirnya Bapak Ibu yang menghormati, ini yang harus diantisipasi. Jangan sampai awak ka maabian masalah, kironyo manjadi masalah. Awak ka bermaafkan, Pak, samo salam maoh ambo dah. Iyo, samo pulo. Ambo takah tu lo. Banyak lo salah ambo. Kadang-kadang kecewa kau, kadang-kadang tahariak di ambo, kadang-kadang dari suaro ambo, kadang-kadang talambek maagiah balanjo, agiah lo maoh ambo. Iyo dah. Ah, cecak buek aia mato tu salengo sajo. Kalau bantuak manangih, yo, tu. Ah, baralah ka rancaknyo seorang ibu dan bapak lai bermaaf-maafan jelang masuknya bulan suci Ramadan. Nah, ini yang pertama, yaitunyo hormat ka nan gadang, sayang ka nan ketek. Setelah itu, Bapak Ibu, Rasulullah dibedah, dibalah dado, ya, Di bawah jakun ko, Pak, kalau awak laki-laki ado lubang, Pak. Di Padang ko ambo ndak tahu doh a namo ko lah. Kalau iko kan jakun namo, Pak. Nan turun-turun naiak, Pak. Ah, di bawah tu ado lubang. Mak, amak lai ado balubang. Ah, kan lai gadang lubang, Mak. Yo, kalau urang agak babadan, agak badagiang, agak nampak lubang ado. Ah, jo kalau urang agak kuruih-kuruih saketek, ah, kemudian, ah, nampak lubang ado. Lubang ado. Ah. Iyo. Urang padusi pun ado lubang siko. Ah, namo siko. Kalau kami di pondok pesantren, namonyo, Bapak Ibu, cakuak, cakuak lihia. Apo lubang ko? Antahlah, ado lubang. Nabi ditidurkan di Hijir Ismail, di tapi talago Zamzam. Dek Jibril diantak dengan tunjuaknyo, Bapak Ibu, di bawah jakun ini. Dibacokan kalimah, "La ilaha illallah." Balah dado Nabi Rasulullah. Dengan satu kalimah la ilaha illallah, bisa balah dado Rasulullah. Awak lai pandai manyabuik la ilaha illallah? Lai talok balah dado urang deh? Ado urang daun pisang deh talok. La ilaha illallah. Tapalituak. Ah, salah itu. La ilaha illallah waka. Buninyo, bacaannyo, kadangarannyo memang samo jo Jibrilnyo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Liek doh jo urang siko mambaco itu, liek doh. Kalau mulai lah baranti lah. Ini banyak ko, Ustaz. Nan lah maleh manyabuik la ilaha illallah. Siko bawiridan tu. Alhamdulillah, Dinda. Yo, mode itu ndaknyo. Iko amaliah kito, Pak. Berzikir disuruh Allah. Ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran katsira. Wahai orang yang beriman, sabuik Allah, zikir kepada Allah, baco namo Allah, katsira, banyak-banyak. Jan ditiru paja pamaleh tu, Pak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tu lari melek. Lari selek. Malaikat tacengang lo. Kamang je malaikat. Baru assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah, kato imam. Allahumma inni as'aluka rida. Assalamualaikum warahmatullah. Na'udzubika min sakhatika. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kalau langsuang lah mata salam macam mana? Lawan hukum macam mana? Kalau langsuang ya Rabbi subhanallah boleh juga. Ilahi Rabbana subhanallah 33. Alhamdulillah 33. Allahu Akbar juo 33. Ada waktu baru, "Fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ah, bunyi anjiang mangengkeang tadanga dek, ah, tu mubilih namonyo. Gati apak, kalau urang nyabuik la ilaha illallah, bunyi suaro anjiang tadanga, kiro-kiro apak urang tu apo mubilih? Tu tando mubilih. Tapi jan dikecekan kumas mubilih, bangih awak, nyo menteri agama. Dak ka talok ka awak tu, Rotai. Awak apo awak yo? Awak urang akar rumput, inyo menteri, jan disingguang lah. Awak luruih-luruih jo nyo. Kalau ado urang mandanga azan, mandanga kalimah la ilaha illallah, mandanga urang berzikir, sakik talingo e, itu harus dipertanyakan status e tu. Urang kiro-kiro ko apo setan? Kok keden lo ngadoa. Allah, Allah. Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat yang hadir. Ah, kito lah, alah ka sudah lai ngaji di tak. Sobo amak-amak lah mulai minum kopi dah, wai dah. Ah, ko namonyo urang Minang, Pak. Ko tulak jo parangai namonyo. Mangaji jo paja awak, jadi kan minum kopi lai je. Ah, lah, silakan ibu-ibu, duduaklah minum kopi. Ah, lah sudah kopi, sudah aja ibu. Ah, sanang lo tibo tak lai mangarati tu urang siko. Lamo dah ustaz tu ngaji, tongku ko ngaji mah. Dia minum kopi banti ngaji dia. Nah, jadi kenapa Rasulullah dioperasi, Tongku? Jawabannya, Bapak Ibu, simpel sajo. Nabi mangko dibarasiahkan hatinyo, karano Nabi ka mahadok Allah. Cubo, Bo, awak di siko dulu dakek bana jo Buya Mayerdi. Kini baliau lah jadi gubernur, dulu jadi wali kota, ndak? Yo. Kalau ka pai awak ka kantua wali kota, mancaliak Buya Mayerdi, amuah awak pakai baju pulang di sawah jo, Bo? Atau pakai tuduang lokoh jo? Atau pakai baju di dapua jo bisa? Manamui Buya Mayerdi jo baru manamui gubernur jo baru jo, ha? Lai barasiah ne. Apolagi menemui Mas Kowi. Apo nama gala? Mas tu kan panggilan kemuliaan untuk orang Jawa tu. Ah, Mas Joko. Wak ka pai manamuinyo, amuah baju buruak je bego. Iyo barasiah wak ndaknyo, iyo pakai parfum ndaknyo. Iko baru manamui manusia yang sama dengan kita, ndak ada bedanya. Cuma dia diuji di Allah dengan pangkat, inyo dikasih oleh Allah kekayaan. Awak, Bapak Ibu, juga manusia, dikasih Allah makan, jabatan juga. Tetapi kenapa kita harus bersih menemuinya? Karena nyo orang yang dianggap begitu tinggi pada kita. Apolagi manamui la ilaha illallah. Tuhan ka ditamui tu sanak. Kalau ati ndak barasiah, jan heran ibu. Ibu-ibu kan acok batanyo ka ustaz, "Ustaz, baa kok ndak amuah khusyuk pangan awak, Ustaz? Baa kok ndak amuah konsentrasi dalam sumbayang, Ustaz? Baa kok banyak se nan takana dalam sumbayang, Ustaz?" Kan acok awak tanyo ka ustaz. Permasalahannyo, Bapak Ibu, hatimu bermasalah. Mako ndak amuah khusyuk tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hari lah ampia puaso, anak alun juo bakirim. Itu dalam hati awak. Artinya apa? Hatimu barisi anak. Nyo baa engku mangko bisa takana di awak Allah, mangko bisa khusyuk, buangkan masalah hati. Hati ko disabuik dek guru-guru dulu mah, lah iyo kami di ustaz ko lai doa, lah disabuik je dek ustaz-ustaz dulu, dek ungku-ungku ulama dulu, bahwa ati ko panyakik e 10. Bara panyakik ati, Bapak, Ibu? Bara? 10 siko. Kalau di kampuang ambo 10. Kalau siko 10. 10. Kizib, kitiman, khianat, baladu, riya, sama'a, hasad, takabua, lobo, ndak takana dek mamak tu lai. Berarti mamak ndak mapah kaji. Sakali bara wirid siko, Ustaz? Sakali saminggu. Aja ketek. Kizib, kitiman, khianat, baladu, riya, sama'a, hasad, takabua, lobo, tamak. Itu panyakik ati. Yuang, yuang. Wang, wang, wang. Amak tu Jokowi mirip. Ndak ado mirip jo Jokowi. Iyo, iyo. Iyo, agak hebat. Kalau ayo untuk presiden. Ah, lalu dia. Nah, panyakik nan 10 ko apak, amak-amak, amai-amai, uni-uni, etek-etek, ibu. Kalau ado dalam ati wak panyakik nan 10 tadi, dalam sumbayang ndak amuah konsentrasi. Pacah ati wak ko, apak ngan amak. Awak bingik. Baru sajo pulang laki urang tu pakai oto mewah. Ah, mulai siko jantuang tu. Di ma dapek pitih itu? Aduh. Ayo ka spesialis dokter Inggris. Ter. Iyo, kalau amak-amak di Padang ko baso kan, dokter manga, dokter, ter, ter. Ah, kaba, Mak? Cek dokter ko kan lembut-lembut urang. Ambo, Ter, panyakik ambo lain, Ter. Baa? Sajak minantu si anu mambali oto, ndak amuah lalok mato. Tolonglah agiah ambo resep. Diagiah di duo tu, tak ado spam diagiah. Pil kuniang tadi. Ha, lelek deh. Mak, ko makan ciek sahari nyo, Mak, kecek dokter tadi. Dek gaek ko, dek batoro dimakan tigo, mati je. Ubek kalau hati ndak tanang, mato ndak amuah lalok, awak bingik, ati sakik ka tetangga, selalu bermasalah, obatnya ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ubek mangana Allah, hati baru tanang. Ndak amuah ka dokter dulu sanak. Kalau panyakik ati ko, ubek ka masajik. Pailah ka masajik, cari tuanku, cari ustad. Ustad, pasti ado jawab dari ustad. Ustad, ko dak ka ambo tuanku? Ah, kaba, Mak? Ambo taruih tarang ai tuanku, ah. Sajak minantu ambo anu tuanku. Minantu ambo lah baranti karajo. Iyo ndak amuah pangana ko salamaik doh tuanku. Kini cucu ambo tu tigo, tuanku tu mangango tiok pagi ka ambo tu. Lah abih anu isi anu ambo. Ndak amuah lalok mato ambo doh. Baa jak baa tu tuanku. Tolong jadi ubek. Ambo tunjuak ubek. Mak, kecek. Ah, ko ubek, Mak, ah. Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahu. Sabalun awak ado amak-amak, etek-etek, apak-apak, uda-uda, lun ado wak lai doh. Nan ka tasuo di awak tu lah ditantuan Allah. Ndak paralu paniang awak doh. Cubo ambo uji ati amak-amak ko dulu. Alah barasiah ko apo alun kiro-kiro. Bu Ibu, siko urang ka pasa biasonyo ari apo siko, Ustaz? Pai balanjo? Tiok hari sajo. Tiok hari sajonyo? Atak anjo lah hari Minggu sajo, Bu, yo? Ah, kalau hari-hari tu dinas, hari Minggu pagi, awak ka balanjo ka pasa, diagiah dek suami awak pitih 400 atau 300. Lai sanang ati? Lai sanang ati mamak diagiah pitih dek suami? Baa kok awak manjawab? Awak jan laki-laki. Aso-aso padusi, aso yang begitu. Dah tu minggu katigo dinaiak dek suami awak diagiah pitih 400, lai sanang ati? Alhamdulillah. Sudah tu ari lah ka puaso, bisuak ka puaso, ari Salasa, ari Senin, Minggu, Senin ka puaso, diagiahnyo awak pitih 700, dinaiaknyo 700.000, diagiah pitih, lai sanang ati amak. Sudah tu ari rayo nyo babini, cek lai sanang ati. Kan alun barasiah ati awak tu. Kutiko diagiah, kutiko nyo bauntuang, sanang ati. Tapi kutiko kami laki-laki ingin bahagia, awak mulai sakik ati. Tu tando ati amak-amak alun barasiah. Kalau ati barasiah, baralah ka sanang ati amak. Anak awak lah tamaik kuliah, awak alah gaji suami masih manarimo pansiun, perusahaan masih aktif, ako kontrakan di Pasaraya toko ampek petak 25 juta sabulan, lai manarimo juo. Ah, salah ai suami awak tu berbagi. Uda. Dah. Iyo, kalau ingin masuk surga, ambo tunjuakan bae. Ndak ka rugi-rugi ge ibu dah. Makan ibu pasal banyak itu, raso iduik pado itu ibu. Cuma ndak ati tu dek barasiah lai. Alangkah indahnyo dah. Ah, tu. Anak-anak awak lah tamaik sekolah sadoe mah dah. Kontrakan umak kan masih manarimo kontrakan kadai awak mah. Oh, cek lai, sawit awak ge di Pasaman kan masih panen jo dah. Kini sawit 3.000 sakilo jo dah. 15 ton je jo dah tu ah. Alah 45 juta deh dah, tu manarimo awak 20 hari. Kok baitu baanyo dah, mau awak baduo tingganyo. Si Desi tu dah anak e surang baru dah, lupo lai maningga. Kok nikah uda jo inyo baa. Alun tantu kami ka manulak ge itu. Di awak kan ndak itu doh, di awak kan awak dek punyo sarolah e. Atau suami awak tu awak dapek dek e, wai sana awak surang dek e, awak ka sanang surang. Pun tetanggo awak ndak balaki lah 14 taun, bah, anyiang je, ah, salah berbagi. Ambo buka fakta deh. Kini ibu-ibu transparan. Pai ibu ka rumah sekolah, cubo caliak, ma nan banyak urang padusi pado urang laki-laki? Pai ka fakultas, ma nan banyak padusi urang laki? Kini di musajik ko, ma nan banyak padusi pado laki-laki? Kalau ciek-ciek sajo bini, Bu, tu banyak urang padusi nan indak ka dapek laki. Baa parasaan ibu? Lidah baa ibu, ibu balaki, kawan ibu indak, baa lah suah-suah. Ayo lah, parasaan ibu. Iko dulu talok dek amak-amak Sumatera Barat ni, Mak. Ambo deteksi di Medan ambo mangaji, Pak, di Pakanbaru mangaji, bahkan sampai ka Malaysia ngaji, Bapak Ibu. Memang ikolah nan alun talok dek perempuan. Nah, seperti perempuan Makkah alun talok, eh. Makkah, iyo. Ibo di Madinah, hijrah jo Nabi. Jo sia kau hijrah? Ambo surang nyo, nyo cek ni. Suami kau baa? Suami ambo nyo kafir, ndak ikuik pindah jo Nabi doh. Aman tu, suami ambo gagah, baduo kito. Dah, dah. Ha, kaba? Ko si Dewi ko dah, manih si tamanih, ha, dari Makkah hijrah kamari, nikahlah jo inyo dah. Ambo nomor satu, nyo nomor duo. Alhamdulillahirabbil. Itu nan ka ditiru, Mai. Oh, indak monopoli, nyo je surang, baa ndak ka seteru laki. Ambo ndak provokasi doh, Bu. Ambo ndak manyuruahan suami balaki doh. Cuma kalau tapuik lah patuik, patuik jo mungkin barasakinyo, alangkah indahnyo, nyo raso anu bahagia. Ko yo lah dikabek dek bini. Kama jo ni lah tuo, rumah lah. Lah, apo kaji itu? Mambarasiahan hati. Hati yang bagaimana yang barasiah itu, apa, ibu-ibu? Hati yang barasiah itulah hati yang rila, yang lalin, yang suko manarimo apa adanya. Itu nan barasiah. Jan mode tadi, wakatu diagiah iyo tongko, diagiah 400, alhamdulillah. Bisuak 500 jadi, lah rayo diagiah sajuta, alhamdulillah. Ah, giliran ninyo babini ciek lai, awak ndak katuju doh. Tando hati awak alun mandapekkan qanaah dan rida. Nan rida tu apo juo nan tasuo, kito ikhlas. Inilah kodrat dan iradat. La ilaha illallah. Cubolah manuang-manuang, Bu, kok ndak batua kaji tu beko. Kaji urang yang sanang, hati urang yang manarimo apo nan dikadarkan oleh Allah. Tanyo je, Bu. Kalau bansaik kito dunsanak, sia mambansaikan awak? Eh, lah lalok awak ko. Tu nak manjawab, eh, kalau miskin awak, sia mambansaik awak? Sakali lai kalau nak manjawab, babanti je, Bapak Ibu. Weh, kalau awak bansaik, sia mambansaik awak? Allah. Banti lai, cubolah nak jawab. Lamo-lamo lah tu minum kopi, lampia deh, tak capek lah, mah. Ah, Allah. Kalau kayo awak, sia mangayoan? Allah. Kok sakik awak, sia manyakikan? Allah. Kok bacarai awak, sia mancaraian? Tu baa kok awak ribuik dari dunia? Kan lai tahu jo kaji tu. Kadang-kadang kaji tu lai tahu, pi kadang-kadang ndak bapakai. Tu bako rusak ati wak. Tu bako pendek ge umua wak dinyo. Murah je mati. Ati sakik. Pinyakik nan paliang gadang dari tadi ko, Pak, ndak stroke doh, Pak. Pinyakik nan paliang gadang, ndak sakik pinggang doh, Pak, ndak rematik doh. Penyakit yang paling berbahaya, sakik hati. Kalau sakik gigi, Bu, kalau sakik bana sakik gigi tu nah. Kalau lalok awak ado taraso sakik gigi? Sakik paruik kan sakik tu ah, lah lalok taraso sakik paruik ai. Tapi kalau sakik ati, amuah lalok mato? Ah, tu bahayo panyakik ati. Jan sumbarang ajo dah, Mak. Lah, jadi oleh karena itu, barasiah hati Rasulullah sabananyo dibarasiahan hati kito. Dimasukkan hikmah dan iman di katuik dado Nabi dengan kalimah la ilaha illallah, dijatuih burak ka sarugo. Naiak Nabi ka ateh burak, lompek partamo tibo di Taibah, lompek kaduo tibo di Madian. Oi, lah kan? Lompek partamo tibo di Taibah, lompek kaduo tibo di Madian. Lompek partamo di ma tibo, eh? Makkah di ma awak? Taibah, lompek kaduo tibo di Madian, lompek katigo tibo di Bukik Tursini. Oi, woi, Jokowi. Lompek katigo di ma tibo tadi? Di Madian. Di ma tibo katigo? Madian. Lompek nan kaampek tibo di Bukik Tursinina. Di ma nan kaampek? Nan kaampek di ma kan? Jokowi ko jan. Alah. Bukik Tursinina. Lompek kalimo tibo Nabi di Masjidil Aqsa. Lailan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Antaro Baitul Haram dan Masjid Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan. Partamo nampak jin pirik, setan. Alah urang siko mancaliak setan. Mancaliak jin pirik. Mancaliak antu lah antu. Anu, mancaliak antu suluah lah. Mancaliak suluah. Ha, ambiak suluah tu agiahan ka antu, antu suluah lah, boy. La ilallah. Sudah tu Nabi mancaliak urang malakak kapalo. Kapalo e pakai pato duo tak, balah. Rap pacah. Maza ya Jibril, ini umatmu Muhammad. Astagfirullahalazim. Umaik ambo ko? Iyo. Urang ma ko? Urang Gunuang Sariak? Ndak. Ko ndak urang Gunuang Sariak ko doh. Urang Padang ko? Ndak. Urang ma ko? Urang jauah tu nah. Apa kerjaannya ini ya Jibril? Kok kepalanya, kapalonyo surang, inyo surang malokok? Ikolah umat engkau ya Muhammad, nan karajo di ateh dunia, kaniang e, wah. Ko kaniang namo siko, Ustaz? Iyo. Lai awak bakaniang. Urang nan mamacah kapalo tu, kaniang e ko ndak pernah samo tinggi jo ampu kakinyo. Ba urang Gunuang Sariak, lai pernah samo tinggi kaniang jo ampu kaki awak? Lai, Mak? Lai. Bilo, Mak? Salah. Ya, sujud. Kalau salat maik beko, Bu, jan tibo di paruik tu. Allahu Akbar, tibo di paruik. Waktu subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lai tu kalian baco siko? Lai. Jan tuka-tuka lu sabananyo kalau mapilih tu kan, nah, nan baso, nan diaja guru awak aja tu. Inilah modern-modern sado ka dituka, eh. Usali dicampak ane, doa ditingga ane, kunuik dihenti ane. Hanyo ka masuak sarugo lo rencana, eh. Gitu aja. Nah, siang-siang aja deh. Nah, model itu masuak sarugo. Masuak sarugo ko, atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Jujuang titah Allah, titah Nabi, titah guru, baru tu sarai, eh. Oh, indak, ado ubilih kini ndak bagurau, ndak paralu bagurau, ndak paralu maikuik Syafi'i, ndak paralu maikuik ustaz, maikuik Nabi je taruih. Kalau maikuik Nabi, baa kok kini yang lahia di zaman Nabi lahia. Kalau kini lahia, baa maikuik Nabi, mau ustaz nan basobok, tuanku nan basobok, tu ikuik ustaz awaknyo. Murah muncuang tu malatuihnyo, ndak ado paralu baguru lai. Bibia hijau ka kulai, kalau mangecek, ado di YouTube, ado dibaco, eh. Lah bantuak ubilih, bantuak paja. Nah, jadi Bapak Ibu yang hormati, orang yang tidak pernah sujud atau orang yang tidak pernah sholat, nanti di akhirat mamacah kapalo. Palo surang pacah, ndak urang macah runyu surang. Rap, pacah palo. Rap, palah kapalo. Ndak urang macah runyu surang. Elok lo liak, lakak lo liak. Elok lo liak, lakak lo liak. Elok lo liak, pacah lo liak. Itulah akibat orang yang tidak sholat. Baa ndak sumbayang di tariang ko. Karajo e banyak. Ndak tamuek di badan ko karajo e doh, Pak. Malam ko laki ko main chip jo kini dek ko. Iyo, main chip ko paralu lo dek kini ko. Kau dulu bakoa je lah, Mak, dah. Mak lai pandai bakoa, Mak? Lamah lah, Mak. Urang Minang ndak pandai bakoa. Iyu dibuang tu, Pak. Sabab cuki ndak bisa diiyu doh. Bisa cuki diiyu dah? Ndak kan? Cuki di babi gadang. Makan babi aluih, buang babi gadang. Ndak pinggang, babek, tali putiah, gayuang. Ani namo ye. Oh. Iyolah. Nah, kan jangan dia model kayak itu. Saurang pintu ada kawan. Ah, kini lah ditukar lai, Mak. Nah, itu permainan lain, main chip lai. Mobile Legend, sagalo macam main ampuh. Sumbayang 10 minggu ya, Pak. Mulai dari rumah awak anak ya. Yo, iyo rumah tu, kalau payah. Iyo, anu rumah awak. Payah apa saja, lah bahasil, lah sanang, lah bagi aman, rancak lagi, ah. 2 minik jalan kamari. Kalau Honda saminik di masjid ko. Sumbayang mau 10 minik. Pulang liak. Badono tingga karajo tu. Ndak talakik dia tu. Apolagi subuah. Ndak subuah salah tigo tibo. Apolagi hujan lagi. Matilah. Malaikat heran lah macam liak deh. Ah, lah unggang kokoyo je malaikat. Ama pagi kanu lah. Ah, beko tu kan tibo pambagiannyo, ayo dulu tibo. Bareh bantuan, ayo obat sundek, mari deh. Minyak murah, mari deh. Bu, ambo tunjuakan solusi, Bu, yo. Minyak kan maha kini, Bu, nak, 44.000 sakilo, yo kan? Solusinyo mulai bisuak, gulai pangek sampadeh tu. Iyo, sampadeh tu, Ibu, nak. Modalnyo aia lado giliang saparampek, bawang tigo. Kolesterol ndak naiak dek tu, Bu. Lemak badan ndak naiak dek tu lah. Gulai nan paliang sehat lah gulai urang pamaleh. Itu kan pamaleh tu lah, lado giliang. Tu, daun kunik, paruih lah. Kado sasak di moto, buek dah, dah, buek tu dah. Kalek. Karena minyak tu, lemak tinggi, Bu. Mau mulai tadi mulai, mau sampadeh tu, mau mulai. Minyak mah, ya, dosa bali minyak sai. Ah, balinya ada minyak. Lama, terus sampadeh tu, Pak. Sehat badan inyo. Bebas kolesterol, bebas lemak. Pandai, ndak paralu lo disalah lo Jokowi. Oh, Jokowi ni, manga Jokowi, eh? Gaek tu je lah latiah kini nampak dah, Mak. Lapan dia, eh. Urang nak bapanjang lo 3 tahun iko, urang lah bosan lah 3 tahun iko, panjang. Setan. Lain asiang-asiang, ini dari kajuan, eh. Ambo ibo model presiden. Jadi lah, jadi lah, bosan banyak ko presiden. Inyo banyak lah kuih nampak dah begini. Kan iyo dah. Soekarno nampak dah gagah perkasa. Soeharto badago. Habibie kuniang lansek gagah. Sia lai? Gus Dur, Megawati, Megawati kunci. Tunjuak bagagah lai. Tak ado namo. Sudah tu sia lai? SBY lah, tu nan bagagah bana. Sudah SBY sia lai? Ui. Memang tu tak ado, eh. Tak ado, eh, mau provokasi bagi. Memang nanti balik kenyataannya model itu. awak mancaliak. Ah, jadi buruak-buruak juo minyak maha bali, ye lah. Karena banyak-banyak nan minyak, seperti buek lai. Seperti abih jo aia, kai. Abih jo aia tu lamak, Bu. Balilah di Ibu lauak, ah, lauak nan lamak di Ibu, saudara. Misalnyo kini lauak tanaman atau anak gambolo. Buek goreang, buek sapadiah. Cubolah ndak lamak sapadiah. Buek goreang, buek abih jo aia, tarasolah sampai ndak lamak. Sehat ge makan deh, tabukak salero. Ko indak, lemak ka lemak tu, ya Allah, kepuak, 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 kepuak badan. Ah, tu stroke deh. Ha, buek. Akhirnyo, Bapak Ibu, ndak amuah sumbayang, ma nak sumbayang, karajo e banyak, inyo dinas, inyo manggaleh, inyo bausaho, inyo baladang, inyo bakana bagini bagitu. Ndak talok sumbayang lai. Akhirnyo, waktu berjalan, malaikat mauik tibo, nan mananam datang mambubuik, nan mancungkunyo datang manjapuik. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terakhir, baa mangko awak disuruah dek Tuhan sumbayang? Ko agak kareh saketek, Pak, ah. Ndak baa mao dek, lin ndak bagi ka ambo ko? Jan bagi ka ambo nak. Awak mangko disuruah dek Allah sumbayang, Pak. Dek awak urang. Tu sapo, eh? Caliaklah, Ustaz. Ya ayyuhallazina, kan, wahai orang-orang. Ya ayyuhal bakar, jawi lah dibawa urang. Ado jawi nampak dek awak ka masajik? Ari Jumaik ado sajik jawi? Ado. Dah tanyo lah, Ustaz, Jumaik kalau tu nampak jawi, weh, weh. Baa ndak ka jamaik tadi, weh? Tadi kan lagi jamaik dah. Ah, tanyolah beko bisuak tu, cubo, baa ndak ka jamaik patang, weh? Pasti dijawab dek jawi tu. Waden kan ndak urang doh, mah, kato cewek. Nah, jadi cubolah mak tanyo bisuak. Nan jawi-jawi tu. Ah, kek urang jadi tanyo. Yo kek jawi tanyo. Bia bedae ko awak jo jawi. Bedae kalau urang sumbayang, kalau jawi tu pasti tu, Bu. Ndak bisa diindak tu. Kalau urang tandoe sumbayang, kalau jawi tandoe ndak sumbayang. Jan samo-samo je, Ibu. Baik, Ibu. Ibu kalau pulang suami Ibu amuah bukak pintu. Oi, Ibu pulang suami Ibu lai amuah bukak pintu. Tapi kalau jawi pulang amuah bukak pintu. Ya, boleh minta maaf tadi, Mak. Kalau banyak kali kecil, Mak. Bilo lai bawa, nah, tu suami bisuak Ibu lai, bisuak apo nak suami ngaji Ibu, bisuak apo ngaji tanah barantung dan tu bawa. Ado mai suami dah. Tu kan timbul dah, terus baik ko undang boleh tu. Tali duit tu timbul dah, dah, dah. Dah, dah, pernah dia bawa sana, ambo tak kata tu, amak, gai. Amak ni kayak duit lagi poso kat tiga. Nah, tu lah. Ah, jan capek lah, Mak. Dikulik si Komando, eh. Iya, ini bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin, masyarakat yang hadir, jamaah Masjid Ustaz yang sangat aku muliakan. Dibawa pulang kaji. Yang pertama, barasiahkan hati. Yang kedua, hadapkan wajah kepada Allah. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Sudah tu, sudah pamandang 17, Bapak Ibu, Nabi tibo di Masjid Aqsa, turun janjang ka langik, langik partamo sobok Nabi Adam. Langik nan kaduo basobok Isa Yahya, langik nan katigo, nan kaampek, kalimo, langik nan kaanam basobok Nabi Musa, langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi. Taruih ka ateh. Taruih ka ateh tibo di Sidratil Muntaha. Taruih ka ateh Rafraf Mustawa Rahman. Taruih ka ateh lagi baru tibo di Hadratil Qudusiyah. Ah, kato Tuhan, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Tu kecek Tuhan tu makam munajat. Bapak-bapak nan tuo-tuo nan dalam ngaji paham, makam dalam sumbayang tu ampek, Pak. Makam nan partamo, makam mi'raj. Oi. Makam nan kaduo, makam tawajuah. Makam nan katigo, makam tahmid. Makam nan kaampek, makam munajat. Makam mi'raj apo tu, Ngku? Naiak pangana ka Allah, baco nai, Allahu Akbar. Makam tawajuah tu, Ngku, wajjahtu wajhiya, berhadok kapado Allah. Makam tahmid apo, Ngku? Mamuji Allah, alhamdulillahi rabbil. Makam munajat apo tu, Ngku? Babisiak-bisiak jo Allah. Kecek Allah, maaf. "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Dijawab oleh Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Ndak ambo je salam. Selamat engkau ya Muhammad. Ndak engkau jo salamat, ndak aku jo nan salamat, ya Allah. Saluruah umatku, Kota Padang, Gunung Sariak, Sumatera Barat, Asia Tenggara, saluruah umatku di mana saja berada, salamat ndak jo, ya Allah? Oke, kecek Allah. Baru Nabi manggarik tangan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Jan manggarik taruih, attahiyatul bagus. Aduh, lo bawa aku macuki raci ayam. Ndak model tu lah, Pak. Kok ado urang model itu, bah, atau kok ndak, bah, mungkin itu tunjuak guru, eh. Tapi kalau kito, guru kito siko ndak ado acok-acok. Ado lo. Ah, panek kawan ditangkok, eh, dek awak. Tu kalau laki-laki tu, Pak, kalau padusi, bah, alo kawan tu, eh, kati amak. Naiak-naiak, tagak-tagak. Nah, jadi baa carito, bilo manggarik, eh? Bilo digarikan tangan awak? Wakatu kalimah akik, "Asyhadu an la ilaha illallah." Baru sanak, iyo bajaleh ne, wah. Jan urang manggarik, awak manggarik lah. Tahan digarik nak tantu, wah. Iko kaji. Asyhadu an la ilaha illallah. Di illa tu kalimah hakikaik, Pak. La kalimah syariaik, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik, Allah kalimah ma'rifat. Ah, di hakikaik tu mako asyhadu an la ilaha illallah. Ah, Muhammad, apa yang kau minta kepadaku? Aku tidak minta apa-apa, ya Allah. Kalau kau tidak minta apa-apa, aku kasih kau gelar Habibullah. Apo gala Nabi kan? Habibullah. Wakatu ketek galanyo Al Amin. Amin. Lah gadang baliak di Isra Mi'raj, galarnyo Habibullah. Suratul Kahfi, surah Al-Baqarah, akhir surah Al-Baqarah, terakhir sumbayang 50 kali sahari sama. Nabi turun lai, tibo lagi nak kanapa sobonyo Musa. Muhammad, apa itu? Ini sholat 50 kali untuk urang Padang, wahai Kak Musa. Oi Muhammad, 50 tu ndak ka talok di umaik ang tu doh, Mai. Iyo, limo kali, 50 kali. Ndak ka talok di urang Padang tu doh, Muhammad. Tu baa caronyo? Mintak baliak kateh, mintak kurang. Babaliak Nabi, dikurangan dek Tuhan. Bara dikurangan Tuhan, Bapak Ibu? Bara dikurangan Tuhan? Bara kini tingga lai? Kalau limo tingga, ndak limo kurangan tu, bara kurangan tu? Tu baa kok limo ciek mak tadi? Baliak-baliak, baliak-baliak bilo ka sudah aja bagah lagi mak wah. Target ambo laki 9.30, ambo kiro labiah 9.30. Kalau jam 10 labiah, dak, iyo baliak-baliak tu, iyo, tapi ndak usah ni baliak-baliak, bana lamo awak ni, eh. Kurang lah, dikurangan ampek limo. Dikurangan ampek limo, bara tingga tu lai, Bapak Ibu? Limo. Limo. Bara tingga lai Muhammad? Limo tingga lai Kak Musa. Ndak jo talok di umaik kau limo tu, tu doh, Mai. Mintak je duo kali satahun. Katuju lah dek awak tu, dak? Ndak, Bapak Ibu. Kalau duo kali satahun sumbayang balumuik musajik, Bapak Ibu. Sia ka pai ka manyapu musajik duo kali satahun, saudara? Ah, di siko Nabi mantakan kato, danga-danga bana, nan hadir, nan indak hadir, ya. Kato Nabi, "Hai Kak Musa, dari 50 ambo perjuangkan, kini tingga limo, Kak. Kalau indak jo talok di umaik ambo nan limo ko, Kak Musa, baganti jadi umaik Muhammad, ndak umaik den tu." Kalau ndak sumbayang limo kali sahari samalam, indak umaik den tu. Caliak-caliak beko, Bu. Kalau ado urang nan ndak nampak ndak sumbayang limo kali samalam, jan dikecek lo Nabi umaik-umaik tu. Sagan ko siko Nabi dicikui macam tu ciek tu mah. Umaik den lo angko sumbayang ndak? Tak je. Kadang pencemar nama baik ado juo, Bapak. Nyo mangaku Nabi umaik Nabi Muhammad, tapi ndak ka musajik lah. Ndak sumbayang, ndak ajan umaik Nabi lo kecek. Antu banyak. Nan heran awak, Pak, ka masuak sarugo lo rencana, eh. Bayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji pamaleh, basadakah 2.000 talok deh. Lalu kotak limo kali saruak. Soekarno Hatta, masuak alam. Saruak sakali lai, biru, masuak lai. Ciek lai, ijau. Ah, nampak urang mandagang ladiang. 2.000 je. Ah, ka masuak sarugo tu rencana sia-sia. Lah, jadi Bapak Ibu yang hormati, jadi bagaimana lagi ya Muhammad? Ndak minta kurang engkau kepada Allah? Tidak. Cukup lima ini, Kak Musa. Kau ndak talok di umaik ambo, keluar dari umat Muhammad. Terus jadi bagaimana? Ambo turun lai, Kak Musa. Turun, iya. pado bumi, labiah baracak pado burak, burak mambubuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan ampia. Panek burak maninggi, burak marandah. Kiro Nabi lah tibo di kota Makkah. Isra Mi'raj lah tam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.